Tabuk chwng sokpaijak Holy Cross College, jotono sinina omo Lembucherra ni tabuk chini Tripura o omo college onek borokno phwrwngwi tongo, poriwi tongo, jotono oro porilaio, tei chini parents rok tongo, borok chwngno oro porina hinwi. Haiphano tini kaisa emon issue nukjakha je chini mother tongue Kokborok subject no twi kaisa borok oro bongni chaya khaimani nukjakha. Borok chaya khaimani nukjakmano borok gosiya. Borok bongni chaya no borok gosiya wngwi chwngno tabuk onek bongni excuse phunugwi tongo. Kok khai homo hai wngkha je tini kaisa BBA department ni exam tongmani, ah jaga o Kokborok subject tongmani. Kokborok subject o borok emon emon word use khaikha, chwng nongno chini social media ni through twi nongno chwng amo upload khainai nong naimanai ah jaga o. Chwng aswk bosor romwi chini amani kok Kokborok sai hwnma se chwng se amtwi word jibono phano nukya kho, even oro kebo nukya kho. Borok biyang jani tukha kwtal Kokborok swnamwi chwng amo saimanya. To amo hai kaisa mung gwnang college wngwi, mung gwnang, borom gwnang college wngwi je jaga o chwng jotono porina haio, swrwngna haio, amtwi khai ulta pulta khai borok swrwngwi tongo. Amoni bagwi chwng belai no chwng chajakliya. Chini TISF ni wngwi chwng tini oro principal tei bongni jotono faculty bai phai malai phaikha. Omo belai no chaya, amtwi khai policy tongmani bagwi chwng bong thani apology letter sankha. Borok apology letter riya jodi wngkha hwnkhe tini ni bisingo chwng chini action, further action naharnai. Karon omo kaisa chini pura Tiprasa ni bagwi lachima singchani kok. Tei borok chini jati no, tei chini borok no, chini kok no borok respect riya. Aboni bagwi chwng o action naharna nangkha. So, tini omono chwng joto thani no, o jaga jara chini oroni student rok tongnai, jara o area ni chini logi phai manjak phainai jotono chwng phaiya khe kwrak khe bwchakha. Chini amani bagwi, chini manthaini bagwi chwng kok sana nango. Chwng jotono respect rio college no. As a Holy Cross wngwi omni agi school tongmani, school ni hoite borok tak college wngkha. Takswk jora twi chwng bongno respect riwi no chini borok kwbang bong aro pori. Haiphano jodi omo hai samung khaikha hwnkhe, khorang ma tisanai. To tini aboni bagwi no chwng Holy Cross college o phaimani. Borok chwngno puila sakha tini oro kuno entire bongni principal tei vice principal song tei bongni faculty member rok hai entire college o se kuno exam kwrwi rok hinwi sao. Haiphano borok manjak kha, bok je amono chini Kokborok no kokno borom riya wngwi amo hai khe kok kheli tongmani borok manjak kha. Chwng chini thani report card bo tongo, exam ni routine bo tongo, question paper ni bo tongo, jotono chwng bongno phunukha srai srai khe. Aboni yagulo tabuk borok chwngno apology letter rinai hinwi to borok kok rikha, haiphano chwng naisingnai. Borok ki apology letter ri de riya. Jodi riya hwnkhe, chwngbo chini je further action nahana, abono chwng action nahanai. Aboni bagwino chwng jotono lukurokno koyo, je naidi, nijini amani kok, nijini Kokborok disrespect khaijak tongkha hwnkhe, je kunu jaga phano siring siring ta tongbaidi. Tai chwng to specially siring siring tongya. Aboni bagwi jotono hambai, chwng teisa phainai salo nongno update rikha.